Енвартәи ажәылара зыхҟьаз еилаҳкааразы иаҳдыруазароуп, иара ахьымҩаԥгоз Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿоуп, Гәымсҭатәи афронт аҿоуп, аха иаҳдыруазароуп Аԥсны усҟан Гагра ахы иақәиҭыртәхьан, аха афронтқәа ҩба шыҟаз. Мрагыларатәи афронти Гәымсҭатәи афронти. Енвартәи ажәылара аан аԥхьа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿгьы иуадаҩын, аха еиҳарак иуадаҩны аҭагылазаашьа, ишаҳдыруа еиԥш, ишьақәгыланы иҟан Мрагыларатәи ахырӷәӷәарҭаҿы. Ҳара иаҳдыруеит уи аԥхьа декабр 14 рзы ҳвертолиот уантәи иаауаз иҭырхан, ахәыҷқәеи аҳәсеи ишыҿаауаз ажәҩан иалаблын. Убри ашьҭахь авертолиотқәа уахь рцара аанкыланы иҟан. Иара Тҟәарчал ахаҭа акәзар, амацәаз иҭакын. Убри зегьы еиҿарԥшны ҳахәаԥшуазар, насгьы абжьыуаа рҿы иҟаз ақыҭақәа рҟынтә аҭагылазаашьа аныцәгьа, ауаа цаны Тҟәарчал рхы рымҵәахыр алшаӡомызт. Ирфоз, иржәуаз маҷхеит. Аҭагылазаашьа, в общем, зегьы еицҵаны иуҳәозар, аҭагылазаашьа даара иуадаҩын убри аамҭазы, Гәдоуҭантәи ацхыраара анашьҭрагьы даара иуадаҩхеит. Абџьар аганахьалома, афатә аганахьалома, ахәшәқәа, амедикаментқәа зҳәаз реиԥш рганахьалома. Иҟоуп, иахьа ҳнапаҿы иҟақәоу адокументқәагьы ыҟоуп, кым-ҩбам, Тҟәарчал иҟаз аиҳабыра усҟантәи, усҟан Аԥсны еиҳабыз Арӡынба ишҟа ашәҟәқәа аарышьҭуан, аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, цхыраарак ҳашәымҭар, хара ҳзымнеиргьы алшоит ҳәа. Урҭ Мрагыларатәи афронт аҭагылазаашьа уадаҩхар, иаҳҳәап, Мрагыларатәи афронт аибашьра иаҵахар, Аԥсны зегьы аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхон. Убри аҟынтә ирзалыршаӡомызт. Уи аҩыза аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, Мрагыларатәи афронт амацара иаанрыжьӡомызт. Егьаџьара аҭагылазаашьа уадаҩызаргьы, акы рхәыцыр акәын аиҳабыра. Еиҳараӡакгьы ирхәыц усҟан, уахь, ишаҳҳәаз еиԥш, авертолиотқәа рцара уадаҩын, иаанкыланы иҟан. Убри аҟынтә уахь ицаны устәы ацхыраара рызрымҭозар, ирӡбит ажәылара Гәымсҭатәи афронт аҿы имҩаԥганы, ҳаӷацәа рымчқәа арахь еизыркәаны, ажәылара Мрагыларатәи афронт аҟынтә ргәы иҭаз ажәылара иаҟәырхырц азы. Иаҳдыруеит, уи авертолиотқәагьы зцомызт ҳҳәеит, аха уаанӡагь иаҳдыруеит ҳара, 26 декабр инаркны 30-нӡа Мрагыларатәи афронт аҿы ақырҭцәа афронт зегьы амҽхак ахьынӡаҭбааз имҩаԥыргеит афронт зегьы зҵазкуаз ажәылара. Аха усҟан рылҵшәа, ну, алҵшәа бзиақәа рзаамырԥшит. Ишақәгәыӷуаз еиԥш иҟамлеит, аԥсуа бызшәа ирылшеит рпозициақәа рыхьчара. Аха аҭагылазаашьа уадаҩхеит, аҭагылазаашьа уадаҩ, убраҟара иуадаҩхеит, даҽазнык ргәы иҭан ажәылара аҟаҵара ҳаӷацәа, афронт зегьы амҽхак ахьынӡанаӡаӡоз, убри имҩаԥыргар, рылшарақәа зыҟазала, Мрагыларатәи афронт даҽазны еиқәырццакны аҩынтә ажәыларақәа рзы ирзаҿамгылар ҟалон. Убри аиҳараӡакгьы убри иахҟьеит аҭагылазаашьа ахә аныршәа, ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, уахь ҳцаны ҳзырмыцхраауазар, уахь ацхыраара ҳазрымҭозар, абраантәи ажәылара ҟаҵаны ҳаӷацәа абрахь еиҳа рымч хьаҳарԥшып ҳәа. Убри акәын ҵакыс иамаз ианвартәи ажәылара амҩаԥгара. Иара алҵшәагьы рыцхәгьы изақәшәаз убри азоуп. Абри Мрагыларатәи аҭагылазаашьа, Мрагыларатәи афронт аҿы иҟалаз аҭагылазаашьа иахҟьаны ауп абри ажәылара зымҩаԥсыз. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых аҿы ианвартәи ажәылара, ҳәара аҭахума, иӷәӷәоу, даара зҵакы ҭбаау хҭысуп. Изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳАԥсны аиҳабыра, усҟантәи ҳАԥсны аиҳабыра, усҟан ҳар ирхагылаз ауаа, Арӡынбагьы, Сасналиевгьы, Дбаргьы ирҳәоз еиҭасҳәозаргьы, исҳәоит, ианвартәи ажәылареи марттәи ажәылареи илҵшәадахаз, ишаҳдыруа еиԥш, ыҟамызҭгьы, иҟалаӡомызт ииультәи ажәыларагьы, иҟалаӡомызт сентиабртәи ажәыларагьы. Убри аҟынтә, ҳаибашьра аҭоурых аҿы, иара иахьатәи ҳАԥсны аҭоурых зегь аҿы январтәи ажәылара ихадоу аҭыԥқәа руакы ааннакылоит.